Ini berada di ketinggian yang berada di tebing Pantai Karangagung, masuk Desa Arkopeni, Kecamatan Ayah, Kabupaten Kebumen. Pantai Karangagung. Lokasi tepatnya ini di sisi selatan Pantai Ayah. Jadi dari Pantai Ayah melewati Pantai Pedalen, kemudian Pantai Bedi Putih, kemudian sampai pada Pantai Karangagung. Saya berada di ketinggian di sana terlihat pantai selatan di ujung timur Kabupaten Cilacap. Kemudian di sana ada Bukit Serandil. Lurus ini Pulau Nusa Kambangan. Saya perkenalkan pantai yang cukup bagus, memiliki batu besar di sana. Ya, ini batu besar yang ada di depan pantai. Ini ada burung Raja Wali, luar biasa. Ini di kawasan ini masih ada, harus kita jaga. Ini harus kita jaga. Ini burung Raja Wali atau burung Raja Wali Jawa. Kembali ke Pantai Karangagung. Pantai Karangagung ini di sisi kanan terdapat sebuah tebing. Di sana nanti ada tebing yang sangat curam, yang di kaki tebing itu terdapat dua gua yang dihuni oleh burung lawet. Di sisi sana masih juga ada pantai Sikupit, Pantai Sungkem, dan Pantai Sipokong. Kemudian Gua Tumang, Teluk Mengkara. Kemudian di sana ada Pantai Menganti.
Ya, ini saya sudah berada di tebing yang tadi saya sebutkan, tebing di sebelah utara. Di sini ada gubuk. Gubuk ini tempat para pemburu lobster. Jadi di sini ada puluhan pemburu lobster yang setiap hari di sini. Ini pas kebetulan sedang libur. Ini tempat para pemburu lobster. Di sini di ketinggian luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini para pemburu lobster ini dari sini alatnya diterjunkan dari sini. Nah, ini alat pemburu lobster. Kembali ke Pantai Karangagung. Pantai Karangagung ada Pantai Kupit, ada Pantai Sungkem, dan ada Pantai Sibokong. Yang di sebelah sana Pantai Sibokong. Indonesia, bendera Indonesia. Ini begitu setianya para pemburu lobster terhadap NKRI, harga mati. Luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini tebing yang sangat curam. Tebing yang sangat curam. Wow. Di Pantai Karangagung itu di sana terlihat yang kuning itu memakai pelampung, itu pemburu lobster yang di atas batu. Ini pemburu lobster. Perlu saya informasikan bahwa Pantai Karangagung saat ini sudah tidak dikelola lagi, namun masih bisa dikunjungi melalui pendampingan masyarakat sekitar. Ini di awal 2020 belum dikelola, jadi masih alami. Diharap yang mau berkunjung ke sini harus mempersiapkan diri dan menjaga diri masing-masing dan membawa konsumsi. Inilah sekelumit tentang Pantai Karangagung, pantai yang berada di deretan sisi selatan Pantai Ayah, Kecamatan Ayah, Kabupaten Kebumen. Ini gubuk derita, gubuk bahagia para pemburu lobster Kebumen yang ada di Desa Argopeni, Kecamatan Ayah, Kabupaten Kebumen. Di sini juga ada peralatan tas, ada gelas, ada alat masak. Luar biasa, Indonesia, Kebumen. Perlu saya informasikan bahwa di sini banyak biota laut yang belum tergali,
antara lain lobster. Lobster masih tradisional cara mengambilnya. Kemudian ada gurita, ada rumput laut, ada kerang. Juga di tebing ini ada gua yang dihuni oleh burung lawet. Jangan berpindah channel, akun YouTube Jagat Kebumen, klik Jagat Kebumen 2020. Jagat Kebumen saat ini membuat akun YouTube untuk memudahkan para penggemar YouTube untuk mengakses petualang Jagat Kebumen dalam rangka menggali potensi di pesisir selatan Kebumen agar di kemudian hari bisa dimanfaatkan baik untuk nilai ekonomis maupun untuk nilai pendidikan. Saya informasikan sekali lagi, kalau mau mengunjungi kawasan ini harus melalui pendampingan masyarakat sekitar. NKRI harga mati. Di sini juga hutan pantainya luar biasa, jempol untuk berhutani. Ini di sebelah kanan Pantai Karangagung. Di sebelah lagi ada Pantai Wedi Putih, atau yang lebih dikenal oleh masyarakat sekitar adalah Pantai Watu Bolong. Uh, 9 Januari 2020, Jagat Kebumen dalam edisi memperkenalkan Kebumen dari sisi potensi alam yang ada. Semoga bermanfaat. Dan juga bernilai ibadah. Itu pemburu lobster. Di sana ada pemburu lobster.